Անցեալ անգամին ըսի, որ վերջացայ այս կարճ հարցումները եւ նոր նիւթերու կ'անցնինք։ Մինչ կը պատրաստուէի այս շաբաթ, որ նոր նիւթերու անցնիմ, տեսայ, թէ երեք կարճ հարցումներ եւս կան, որ օգտակար հարցումներ են, որ կրնանք վրանէն անցնիլ եւ այսօր անոնք պիտի ընենք նախքան միւս նիւթերուն անցնելու։ Քիչ մը աւելի խորունկ նիւթերու մէջ պիտի երթանք, Տէրը կամի գալ շաբաթ, բայց այսօր աս կարճ հարցումները կ'ուզեմ ձեր առջեւ դնել եւ նայիլ, թէ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ աս հարցումներուն դիմաց։ Առաջին հարցումը, որ պիտի հարցնենք եւ փորձենք պատասխանել Աստուծոյ խօսքէն, այն է, որ ինչպէս կրնամ Աստուծոյ կամքը գիտնալ իմ կեանքիս համար։ Շատ անգամ մենք կը բարդացնենք այս Աստուծոյ կամքը, մեր շուրջն է, մեր մէջն է, բայց կը փնտռենք երկինքէն այսպիսի նոր յայտնութիւն մը, որ պիտի իջնայ վրանիս եւ մեզի այսպէս կայծակի պէս պիտի զարնէ, ըսելով, որ ասիկա է Աստուծոյ կամքը եւ հիմա ասիկա պէտք է ընես։ Բայց իրականութիւնը այն է, որ մենք շատ դիւրութեամբ կրնանք գտնել Աստուծոյ կամքը, եթէ կը փնտռենք, փնտռեցէք եւ պիտի գտնէք, դուռը զարկէք եւ պիտի բացուի ձեզի։ Յիսուս պարապիչ ըսաւ այդ խօսքերը։ Եւ առաջին բանը, որ կրնանք ընել Աստուծոյ կամքը հասկնալու, աղօթել այն աղօթքը, որ Պօղոս առաքեալը աղօթեց, երբ որ Դամասկոսի ճամբուն վրան էր եւ Յիսուսի հանդիպեցաւ։ Գործք Առաքելոց 9:6-ի մէջ, 9:6-ի մէջ կը կարդանք, որ Պօղոս առաքեալ այս աղօթքը կ'ըսէ. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես ընեմ»։ Աստուծոյ կամքը ընելու համար նախ կամեցողութիւն պէտք է։ Շատ անգամ Աստուած մեզի կը յայտնէ իր կամքը, բայց մենք պատրաստ չենք ընելու եւ կ'ըսենք. «Աստուած բան մը չըսեր կոր, Աստուած չի յայտնեց մեզի», որովհետեւ մեր հաշիւին չի գար, կամ թէ չսիրեցինք Աստուծոյ կամքը մեզի յայտնուած, եւ կը փորձենք ուրիշ կամք մը փնտռել։ Եւ ընդհանրապէս այդ կամքը պիտի ըլլայ մարդկային գիտութիւնով, մարդկային հասկացողութեամբ եւ մարդկային խորհուրդներով վիճակ մը, որ մեզի շատ աւելի հաճելի պիտի թուի, բայց իրականութեան մէջ ատիկա Աստուծոյ կամքը չէ։ Աստուած մեզի իր կամքը չորս կերպերով կը յայտնէ եւ ամէն բան, որ Աստուած կ'ընէ, պէտք է համեմատի այս չորս կէտերուն հետ, որովհետեւ Աստուած ստեղծեց այս չորս միջոցները իր կամքը հասկցնելու, եւ եթէ մենք մեր գլխէն կ'ուզենք բաներ ընել եւ կ'ուզենք գտնել ուրիշ կամք մը, պիտի գտնենք, բայց ատիկա Աստուծոյ կամքը պիտի չըլլայ։ Որո՞նք են այս գործիքները, որ Աստուած մեզի տուած է Աստուծոյ կամքը գտնելու։ Առաջինը կը գտնուի Սաղմոս 119-ի մէջ։ Սաղմոս 119, 105, որ կ'ըսէ. «Քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է ու իմ շաւիղներուս լոյս»։ Այս խօսքը, այս համարը շատ լաւ գիտենք, երգեր կան ասոր վրայ, բայց արդեօք իրապէս իրականութի՞ւն է մեր կեանքերու մէջ։ «Քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է»։ Մէկը, որ կը ճամբորդէ գիշեր ատեն, լոյս պէտք ունի, եւ Աստուծոյ խօսքը, ինչպէս հոգեւոր աշխարհի մէջ կը ճամբորդենք խաւար աշխարհի մէջ, կ'ապրինք խաւար աշխարհի ազդեցութեան մէջ, սակայն մենք հաւատացեալներս Աստուծոյ խօսք ունինք որպէս լոյս, որ մեզի կրնայ առաջնորդել այս մութ ճամբաներուն մէջ։ Իմ շաւիղներուս, կ'ըսէ, լոյս կու տայ։ Արդեօք կը փնտռե՞ս Աստուծոյ խօսքը քու ընելիքներուդ մէջ։ Եւ ձեզի ըսեմ, Աստուած երբեք բան մը պիտի չուզէ, որ ընենք, որ Աստուծոյ խօսքին հակառակ է։ Ամէն բան պէտք է Աստուծոյ խօսքին համաձայն ըլլայ։ Եւ Աստուծոյ խօսքին համաձայն եղած բանը Աստուծոյ կամքին մէջն է։ Ուրիշ ձեւ մը, որ Նոր Կտակարանի մէջ ասիկա կը կարդանք եւ Աստուած կը գործածէ, որպէս իր կամքը յայտնէ, Գործք Առաքելոցի մէջ կը գտնենք աշակերտները շատ անգամ կը հանդիպինք ասոր, որ իրենց կ'ըսէ Գործք Առաքելոց 8:29, եւ Հոգին ըսաւ Փիլիպպոսին. «Մօտեցիր ու այդ կառքին քով գնա»։ Հոգին կ'առաջնորդէ մէկու մը, որ բան մը ընէ կամ չընէ։ Հիմա ուրիշ համար մըն ալ կայ, աս ալ կարդամ, եւ անկէ վերջ աւելի պիտի բացատրեմ։ Գործք Առաքելոց 16:7, կ'ըսէ. «Երբ Միւսիայի կողմերը երթալով կը ջանային դէպի Բիւթանիա երթալ, Հոգին թող չտուաւ անոնց»։ Հոգին թող չտուաւ անոնց։ Հիմա մէկը պիտի ըսէ. «Ինծի օր մը Հոգին դեռ բան մը չէ ըսած»։ Կարելի է որ, եթէ այդպէս կը զգաս, կարելի է որ դուն Աստուծոյ հետ մօտէն չես քալեր։ Աստուծոյ խօսքը այնքան չես սերտեր, որովհետեւ գիտցած ըլլանք որ Սուրբ Հոգին կը գործածէ Աստուծոյ խօսքը մեզի եւ կ'ուղղէ, կ'առաջնորդէ մեր շաւիղներուն մէջ։ Եւ Աստուծոյ Հոգիին ձայնը լսելու համար վարժութիւն պէտք է։ Վարժութիւն պէտք է։ Եւ մեր ականջները, եթէ վարժուած չեն Հոգիին ձայնը լսելու, որովհետեւ լեցուած են ամէն տեսակ ուրիշ աղմուկներով, երբեք կարելի պիտի չըլլայ Սուրբ Հոգիին ձայնը լսել։ Անոր համար մենք մեր մենիկ պահերը պէտք ունինք, աղօթքի պահերը, մեր խոկումի, խոկալու ժամերը պէտք ունինք, Աստուծոյ խօսքին վրայ, meditate։ Եւ հոն է որ Սուրբ Հոգիին ձայնը կը սկսինք լսել եւ վարժուիլ, եւ Սուրբ Հոգին կը խօսի մեր մէջը շատ անգամ, սակայն դժուարութիւնը այն է որ մենք պատրաստ չենք լսելու։ Եւ աղմուկներու մասին որ խօսեցայ, այն է որ շատերս այսօր, երբ որ բան մը կը պատահի մեզի եւ կ'ուզենք գիտնալ ինչ պիտի ընենք, կ'երթանք օտար տեղեր, օտար անձերու, ոչ հոգեւոր անձերու եւ անոնցմէ խորհուրդ կը փնտռենք։ Եւ քանի որ ամէն տեսակ գաղափարներ ներս կ'առնենք մեր մտքերուն մէջ, որ հակասուրբ գրային են, ընդհանրապէս աշխարհէն ինչ որ պիտի առնենք հակասուրբ գրային է, ատոր համար կը շուարինք եւ Սուրբ Հոգիին ձայնն ալ անկարող կ'ըլլանք լսելու։ Երրորդ ձեւը, որ Աստուծոյ կամքը կրնանք գիտնալ, կը գտնուի Առակաց 11:14-ի մէջ, Առակաց 11:14, կ'ըսէ. «Ժողովուրդը առանց խոհականութեան կը կործանի, բայց խորհրդականներու բազմութեամբ փրկութիւն կ'ըլլայ»։ Խոհականութիւն առաջնորդութիւն բառն է, կ'ըսէ, բայց խորհրդականներու բազմութեամբ փրկութիւն կ'ըլլայ։ Այսինքն, մենք խորհուրդ տուողներու պէտք ունինք, բայց անշուշտ քիչ առաջ ըսի, այս խորհուրդ տուողները որոնք են մեզի։ Եթէ աստուածավախ մարդիկ են, պիտի ստանանք Աստուծոյ խօսքէն խորհուրդներ։ Իսկ եթէ աշխարհային մարդիկ են, անոնցմէ պիտի ստանանք աշխարհային խորհուրդներ։ Եւ ատոր համար Աստուծոյ խօսքը շատ շեշտ կը դնէ մեր բարեկամներուն համար, մեր ընկերակցութեան վրայով, որովհետեւ մեր ընկերակցութիւնը կրնայ մեզի մեծ ազդեցութիւն ձգել մեր վրայ։ Քու անմիջական շրջանակդ որոնք են, այն անձիկը որոնք են, որ քու անմիջական շրջանակիդ մէջ են, եւ երբ որ բանի մը պէտք ունենաս, նեղութեան մը մատնուիս, որոնց կը դիմես օգնութեան համար։ Ասիկա շատ կարեւոր է։ Եւ անշուշտ այս խորհուրդ տուողներուն մէջ տարբեր անձիկ կան, եւ առաջին բաժինը կ'իյնայ ծնողներուն, Եփեսացիս 6:1, հոստեղը բոլորս ծնողներ ենք, եթէ զաւակներ կան, կրնան այս պատուիրանը առնել իրենց իբր նշանաբան, կ'ըսէ Եփեսացիս 6:1-ի մէջ. «Որդիներ, ձեր ծնողներուն հնազանդ եղէք Տէրոջմով, վասն զի այս այդ է արժանի»։ Ուրեմն ծնողները, Առակացի մէջ ալ նորէն կը խօսի ասոր մասին, Առակաց 3, 1-էն 4. «Որդեակ իմ, մի մոռնար իմ օրէնքս, հապա քու սիրտդ թող իմ պատուիրաններս պահէ, վասն զի քեզի երկայն օրեր ու կենդանութեան տարիներ ու յաջողութիւն պիտի աւելցնես։ Ողորմութիւնն ու ճշմարտութիւնը թող քեզ չթողուն, զանոնք քու պարանոցիդ վրայ կապէ ու քու սրտիդ տախտակին վրայ գրէ անոնց։ Այն ատեն Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ շնորհք ու բարի համարում պիտի գտնես»։ Հոս գեղեցիկ հետեւանքներ կան ծնողներուն խորհուրդը առնելու եւ անոնց սորվեցուցածները գործածելու համար, որովհետեւ ծնողները ունին փորձառութիւն, իմաստութիւն, եթէ հոգեւոր ծնողներն են, շատ աւելի վստահելի, որովհետեւ իրենց փորձառութիւնը կու գայ Աստուծոյ խօսքէն եւ այն խորհուրդները, որ կու տան իրենց զաւակներուն, բոլորն ալ օգտակար եւ անշուշտ տեսակ կ'ըսէ Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ շնորհք ու բարի համարում պիտի գտնես, եթէ այն բաներուն հետեւիս, որ քու ծնողներդ քեզի կ'ըսեն, մանաւանդ երբ որ անոնք քու կեանքիդ, ապագայիդ հետ կապուած բաներ են, կրնայ անի ըլլալ քու կողակիցիդ նկատմամբ, ծնողքդ քեզի կ'ըսէ, աս անձը քեզի համար լաւ չէ, բայց դուն կ'ըսես չէ, ասիկա լաւ է, եւ վերջաւորութիւնը լաւ չի վերջանար, ամուսնալուծում, խնդիրներ առաջ կու գան, որովհետեւ այդ անձը իր ծնողքին խորհուրդներուն, իր ծնողքին փորձառութեան, իմաստութեան չվստահեցաւ կամ ինքը իր ուզածը ուզեց ընել։ Անկէ վերջ խորհուրդ տուողներուն կարգին կ'իյնան հովիւներ, Եբրայեցիս 13:17, կ'ըսէ. «Ձեր առաջնորդներուն մտիկ ըրէք ու անոնց հնազանդեցէք, վասն զի անոնք ձեր հոգիներուն համար կը հսկեն, որպէս թէ հաշիւ պիտի տան, որպէս զի խնդութիւնով ընեն այն գործը եւ ոչ թէ հառաչելով, վասն զի այն ձեզի օգտակար չէ»։ Հոս կը խօսի առաջնորդներու մասին եւ մենք հովիւներու մասին որ խօսեցանք, շատ յստակ է թէ որուն համար այս առաջնորդները որոնք են։ Եկեղեցին հովիւները առաջնորդներն են, եւ հոս յստակ պատուէր կու տայ, որ հովիւներուն դիմեն եկեղեցի ժողովը, ժողովուրդը, որ իրենց խորհուրդը ստանան, հոգեւոր խորհուրդը ստանան, եւ գիտցած եղէք, որ հովիւները պատրաստ են ամէն ինչով ձեզի օգտակար դառնալու, Աստուծոյ խօսքէն ուղղութիւն տալու, եւ անկէ աւելի լաւ բան մէկը չի կրնար ստանալ։ Կրնաս շատ անձերու երթալ, շուարիլ, բայց հովիւ մը, որ Աստուծոյ խօսքին վրայ կայնած է, քեզի կրնայ մէկ խօսքով շատ մեծ օգտակարութիւն ըլլալ։ Եւ երրորդ դասակարգի անձիկը, որ այս խորհուրդ տալու խումբին մէջ կ'իյնան, անոնք ալ եկեղեցին եւ եկեղեցին անդամներն են։ Գործք Առաքելոց, Գործք Առաքելոց 15, 25 եւ 28 մեզի օրինակը կու տայ։ Կ'ըսէ. «Մեզի միաբանութեամբ հաւաքուածներուս աղէկ երեւցաւ, որ մարդիկ ընտրելով ձեզի ղրկենք մեր սիրելիներուն, Բառնաբասին ու Պօղոսին հետ»։ 28-րդ համար կ'ըսէ. «Վասն զի աղէկ երեւցաւ Սուրբ Հոգիին ու մեզի ալ ձեր վրայ աւելի բեռ դնել այս հարկաւոր բաներէն զատ»։ Ի՞նչ կը պատահի այստեղը։ Եղբայրները Երուսաղէմի մէջ կ'ուզեն ղրկել անձիկ դուրս օգնութեան, եւ կ'ընտրեն Բարնաբասը եւ Պօղոսը, եւ ասիկա ինչպէս կը կատարուի, եղբայրներու միաբանութեամբ կ'ըսէ, այսինքն եկեղեցիին միաբանութեամբ։ Եւ ինչպէս միաբանութիւնը կը զօրանար, որովհետեւ հետաքրքրական է, որ 28-րդ համարի մէջ մեզի եւ Սուրբ Հոգիին կ'ըսէ, աղէկ երեւցաւ, որ այս բանը ընենք։ Ուրեմն, երբ որ եղբայրներ միաբան են աղօթքով, ծոմապահութիւնով, ինչ որ այս առաջին դարու եղբայրները շատ կ'ընէին, այն ատեն Սուրբ Հոգին ալ կը միանայ իրենց հետ եւ իրենց խորհուրդները մէկ կ'ըլլան, եւ կը տեսնենք, որ առաջին Աստուծոյ խօսքը ըսինք, երկրորդ Սուրբ Հոգին ըսինք եւ երրորդ խորհրդատուները, ինչպէս ծնողները, հովիւները եւ եկեղեցին, բոլորն ալ միաբանութեամբ նոյն խորհուրդով կ'առաջնորդուին, կը քալեն, որովհետեւ ամենուն ուղղողը Աստուծոյ խօսքն է եւ Սուրբ Հոգին գործիքն է, որ անոնց մտքերը կը կառավարէ։ Եւ վերջին կերպը, որ Աստուած կը գործածէ իր կամքը ցուցնելու, ան ալ իր պարագաներ ստեղծելովն է։ Աստուած պարագաներ կը ստեղծէ, որ մեզի կը յստականայ, թէ ինչ կ'ուզէ որ ընենք։ Այսինքն, փախուստ չենք ունենար այդ ընելիքէն, ուրիշ ձեւ չկայ։ Ամէն դուռերը կը գոցէ եւ միակ մէկ դուռ բաց կը մնայ։ Ասոր օրինակը կը գտնենք Գործք Առաքելոցի մէջ, մի քանի օրինակներ կան, քիչ վերջը վրայէն կ'անցնիմ, բայց նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Հռոմայեցիս 8:28-ի մէջ կ'ըսէ. «Սակայն գիտենք թէ ամէն բաները բարի գործակից կ'ըլլան անոնց, որ Աստուած կը սիրեն, եւ Աստուած այսպէս ամէն բաները կը բերէ իր կամքին»։ Այսօր շատ բաներ կան մեր աչքերուն առջեւ, որ կը կարծենք, որ գլուխը առած կ'երթան, այսինքն շտկուիլ չկայ, շատ գէշ վիճակ է, բայց Աստուած այդ բոլորին վրայ կ'իշխէ, God is in control, այդ բառերը ես շատ կը սիրեմ, անգլերէնով մի քանի երգեր ունինք, որ միշտ կ'երգենք, եւ Աստուած, որ control-ը ունի, կարող է ամէն բան իր կամքին նպատակեցնել եւ հաւատացեալին համար բարի գործակից կը դարձնէ, կ'ըսէ։ Առաջին Պետրոս, Առաջին Պետրոս 5:7։ Ձեր ամէն հոգը անոր վրայ ձգեցէք, վասն զի անիկա ձեզի համար կը հոգայ։ Այս համարը ամենասիրած համարներէս մէկն է։ Այսինքն, Աստուած արդէն կարգի կը դնէ ամէն բան։ Երբ որ իրեն կը տանինք, ամէն բան իրեն կը ձգենք, գիտենք, որ իր նախախնամութեան մէջ մեզի համար պատրաստած է լաւագոյնը։ Առակաց 16:3։ Առակաց 16:3, կ'ըսէ. «Քու գործերդ Տէրոջը յանձնէ ու քու խորհուրդներդ պիտի հաստատուին»։ Ինչ գեղեցիկ բան։ Կ'ըսէ, քու խորհուրդներդ Աստուծոյ յանձնէ, կ'ըսէ, ու քու գործերդ Տէրոջը յանձնէ, կ'ըսէ, ու քու խորհուրդներդ պիտի հաստատուին։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ասիկա, երբ որ դուն կ'ըսես, «Ով Տէր, քու ուզածդ կ'ուզեմ ընել», եւ ի՞նչ կը խորհիք Աստուած պիտի ընէ։ Իր ուզածը մեր վրայ պիտի յաջողեցնէ, եւ այդ վստահութիւնով, երբ ամէն բան իրեն կը յանձնենք մեր գործերը, գիտցած ըլլանք, որ լաւագոյնը Աստուած մեզի համար խոստացած է եւ լաւագոյնը պիտի տայ, պիտի մեր խորհուրդները հաստատուին։ Այսինքն, Աստուած մեզի մեր խորհուրդները պիտի շտկէ, ուղղէ, որպէսզի շիտակ քայլերը առնենք։ Սաղմոս 37, 3-էն 8, շատ գեղեցիկ համարներ են ասոնք ալ, կ'ըսէ. «Տէրոջը յուսա ու բարութիւն ըրէ, երկրին վրայ բնակէ ու ճշմարտութեան մէջ արածուիր։ Ու Տէրոջմով ուրախացիր, քանզի անիկա կու տայ քեզի քու սրտիդ խնդրուածները։ Տէրոջը յանձնէ քու ճամբադ ու անոր յուսա, եւ անիկա պիտի կատարէ։ Ու դուրս պիտի հանէ քու արդարութիւնդ լոյսի պէս ու քու իրաւունքդ կէսօրուան պէս։ Տէրոջը համբերէ ու անոր սպասէ, եւ մի նախանձիր իր ճամբան յաջողութեամբ գացողին ու խաբէութիւն ընող մարդուն։ Դադարէ բարկութենէ ու սրդողիլը վերջացուր, մի նեղանար, որ չարութիւն ընել չփորձուիս։ Այս համարները շատ գեղեցիկ են, կարծեմ բացատրութիւն չեն ուզեր։ Նորէն կ'ըսէ, Տէրոջը ձգէ ամէն բան։ Տէրոջը ձգէ, Տէրոջմէ ուղղութիւն առ, Տէրոջմէ առաջնորդուիր։ Տէրը ամէն բան շիտակ տեղը պիտի հանէ։ Եւ օրինակներուն մասին որ խօսեցայ, առաջին օրինակը, որ կ'ուզեմ տալ Հին Կտակարանէն, Ծննդոց 31:2-ի մէջն է, ասիկա Յակոբին եւ Լաբանին, իր քեռիին պատմութիւնն է, որ Յակոբ գացած էր Լաբանի քով, հոն բնակալ, իրեն հետ մնալու, որովհետեւ իր Եսաւ եղբայրէն կը փախէր։ Կ'ըսէ երկրորդ համարի մէջ. «Յակոբ Լաբանին երեսը տեսաւ, եւ ահա իրեն երէկուան ու միւս օրուան պէս չէր»։ Լաբանի վերաբերմունքը շատ յստակ ըրաւ սա Յակոբի, որ այլեւս ինքը պէտք է իր Լաբան մօրեղբօրմէն բաժնուէր։ Այլեւս առողջ չէր այդ յարաբերութիւնը եւ պէտք է ձգէր եւ հեռանար իր մօրեղբայրը։ Եւ անշուշտ յաջորդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Տէրը ըսաւ Յակոբին. "Քու հայրերուդ երկիրը ու քու ազգականներուդ դարձիր, ու ես քեզի հետ պիտի ըլլամ"»։ Պարագաները, վիճակները յստակ կ'ընեն, թէ ինչ քայլ պէտք է առնենք։ Առաջին Կորինթացիս 16:9, Առաջին Կորինթացիս 16:9։ Կ'ըսէ. «Վասն զի ինծի մեծ ու արդիւնաւոր դուռ մը բացուած է, ու շատ հակառակորդներ կան»։ Նայեցէք հոս ալ, Պօղոս առաքեալը Կորինթացիներուն կը գրէ, որ դուռ մը բացուած է, Աստուած բացաւ, շատ յստակ է իրեն համար, որ ատիկա Աստուծմէ բացուեցաւ, որովհետեւ այդ դուռը չէր կրնար բացուել ոչ մէկ ուրիշ ձեւով։ Ուրիշ օրինակ մըն ալ Երկրորդ Կորինթացիս 2:12-ի մէջ կ'ըսէ. «Երբ Տրովադա հասայ Քրիստոսին աւետարանը քարոզելու, գտայ թէ ինծի դուռ մը բացուած էր, բացած էր Տէրը»։ Նորէն, Պօղոս առաքեալը Տրովադա կը հասնի, կ'ըսէ. «Դուռ մը բացուած էր եւ Տէրը բացած էր», կ'ըսէ ատիկա։ Երբ որ Աստուած բան մը ընէ, շատ յստակ կ'ըլլայ, որովհետեւ կը տեսնես, որ ուրիշ ձեւ չկայ, այսինքն կը յստականայ։ Եւ անշուշտ այս բոլոր չորս կերպերը, որ Աստուած կը գործածէ իր կամքը յայտնելու, չորսն ալ համերաշխ իրարու հետ պէտք է քալեն։ Եթէ անոնցմէ մէկը տարբեր բան մը ըսէ, պէտք է ետ անգամ եւս դառնանք վերաքննել, թէ արդեօք տեղ մը բան մը փախցուցինք, Աստուած բան մը տարբեր ըսաւ, որ մենք ուզեցինք տարբեր հասկնալ, որովհետեւ այդ ալ կ'ընենք, մարդ ենք, սխալական ենք եւ շատ անգամ մեր ուզածը կը կարծենք, որ Աստուծոյ ուզածն է։ Եւ եթէ այս չորս միջոցները նոյն ուղղութիւնը մեզի կու տան, շատ վստահ կրնանք ըլլալ, որ Աստուծոյ կամքին մէջ ենք։ Երկրորդ հարցումը այսօրուայ համար, որ պիտի սերտենք, wow, ժամանակ անցաւ։ Արագ, արագ անցնիմ։ Արդեօք կարելի է, որ մէկը կատարեալ անձ ըլլայ, ինչ կ'ըսէ Գաղատացիս 5:17-ը մեզի ատոր մասին։ Շատ յստակ կ'ըսէ. «Վասն զի մարմինը կը ցանկայ հոգիին հակառակ ու հոգին մարմինին հակառակ, եւ ասոնք իրարու հակառակ են, որ չըլլայ թէ ինչ որ ուզէք, այն ընէք»։ Մարմինը եւ հոգին իրարու հակառակ են։ Մինչեւ այն ատեն, որ մարմինը եւ հոգին իրարու դէմ կը գործեն, ըսել է թէ մենք կատարեալ չենք կրնար ըլլալ։ Եւ Առաջին Յովհաննու 1-ի մէջ շատ յստակ կ'ընէ, թէ ինչ վիճակ ունի անձ մը, որ կը կարծէ թէ ինքը կատարեալ է։ Առաջին Յովհաննու 1:8 կ'ըսէ. «Եթէ ըսենք մենք մեղք մը չունինք, ինքզինքնիս կը խաբենք ու մեր մէջ ճշմարտութիւն չկայ։ Եթէ խոստովանինք մեր մեղքերնիս, հաւատարիմ արդար է անիկա մեր մեղքերէն թողութիւն տալու եւ մեզ ամէն անիրաւութենէ սրբելու։ Եթէ ըսենք թէ մեղք չգործեցինք, ստախօս կը ցուցնենք զանիկա ու անոր խօսքը մեր մէջ չէ։ Որդեակներս, այս բաները ձեզի կ'ըսեմ, որպէս զի մեղք չգործէք, եւ եթէ մէկը մեղք գործելու ըլլայ, Հօրը քով բարեխօս ունինք, Յիսուս Քրիստոս արդարը»։ Հոս շատ յստակ կ'ըսէ, եթէ մէկը կ'ըսէ մեղք չգործեցի, ինքզինքը կը խաբէ, կ'ըսէ ստախօս է, որովհետեւ եթէ մեղք չէ գործած, Յիսուսի պէտք չունի։ Մէկ խօսքով այդ ըսել կ'ուզէ։ Եւ ամէնքս մենք պէտք ունինք, ամէնքը մեղք գործեցին, կ'ըսէ, եւ Աստուծոյ փառքէն պակսած են, եւ Աստուծոյ շնորհքով է, որ մենք մեր մեղքերէն կրնանք փրկուիլ։ Սուրբ Գիրքի մէջը շատ զօրաւոր անձիկ ունինք իրենց կեանքի մէջ, հոգեւոր կեանքով, բայց բոլորն ալ մեզի մէկ բան կը ցուցնեն, որ ամէն մարդ կրնայ իյնալ։ Ամէն մարդ կրնայ իյնալ։ Նոյնիսկ Պօղոս առաքեալը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 7:15-էն, 15-էն 21-ի մէջ։ 15. Քանզի ինչ որ կ'ընեմ, չեմ ճանչնար, չէ թէ ինչ որ կ'ուզեմ, զայն կ'ընեմ, հապա ինչ որ կ'ատեմ, զայն կ'ընեմ։ Բայց եթէ չուզածս կ'ընեմ, հաւանութիւն կու տամ օրէնքին, թէ բարի է, իսկ արդ ոչ թէ ես կ'ընեմ զանիկա, հապա մեղքը, որ իմ ներսիդիս է, քանզի գիտեմ, որ իմ ներսիդիս, այսինքն իմ մարմնիս մէջ բարի բան մը չի բնակիր, վասն զի կամեցողութիւն կայ քովս, բայց բարին ի գործ դնելը չեմ կրնար, քանզի ոչ թէ բարին որ կ'ուզեմ, զայն կ'ընեմ, հապա չարը որ չեմ ուզեր, զայն կ'ընեմ։ Իսկ եթէ չուզած բանս կ'ընեմ, ալ ոչ թէ ես կ'ընեմ զանիկա, հապա մեղքը, որ իմ ներսիդիս է։ Ուստի ես կը գտնեմ օրէնք մը, որ երբ բարին ընելը կամենամ, չարը իմ քովս կ'ըլլայ։ Կը տեսնենք, որ Պօղոս առաքեալը հոս շատ յստակ կերպով կ'ըսէ, այսինքն, ինչ որ ես կը կարդամ, աս կը կասնեմ, Պօղոս առաքեալ զզուած է իր վիճակէն, կ'ըսէ, ինչ որ չեմ ուզեր ընել, միշտ անիկա կ'ընեմ։ Եւ վստահ եմ, որ բոլորդ ալ կրնաք այսպիսի, Պօղոս առաքեալին պէս նոյն խօսքերը ըսել, կ'ուզես շիտակ ընել, բայց սխալը կ'ընենք, եւ ատիկա կը նշանակէ, եթէ Պօղոս առաքեալ, եթէ այդպիսի վիճակ մը ունի, մենք որքան կրնանք նոյն վիճակի մէջ իյնալ։ Միակ ժամանակը, որ հաւատացեալ մը պիտի կրնայ ըլլալ կատարեալ, ե՞րբ է։ Կարդանք Հռոմայեցիս 7:24-ի մէջ, որ կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալը կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Ինչ խղճալի մարդ եմ ես, ո՞վ պիտի ազատէ զիս այս մահկանացու մարմնէն։ Գոհութիւն Աստուծոյ մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով։ Ուրեմն ես ինքս մտքով Աստուծոյ օրէնքին կը ծառայեմ ու մարմնով մեղքի օրէնքին»։ Միայն երբ որ յաւիտենականութիւնը Քրիստոսի հետ բնակինք, հոն է որ մեր մարմինը այլեւս մեր վրայ իշխանութիւն պիտի չունենայ։ Արագ մը անցնինք Տիտոս 2:12, Տիտոս 2:12։ Կ'ըսէ. «Ան մեզ կը խրատէ, որպէս զի ամբարշտութիւնն ու աշխարհային ցանկութիւնները ուրանանք եւ զգաստութիւնով ու արդարութիւնով ու բարեպաշտութիւնով ապրինք այս աշխարհի մէջ»։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք բարեպաշտութեան մէջ ապրինք։ Եւ Առաջին Յովհաննու 3:3, կ'ըսէ. «Ամէն ով որ այս յոյսը անոր վրայ ունի, ինքզինք կը մաքրէ, ինչպէս անիկա մաքուր է»։ ինչպէսի կեանք մը պէտք է ապրի քրիստոնեան, Աստուծոյ շնորհքով մաքուր կեանք մը, մաքուր արդար կեանք մը, աստուածասէր, աստուածավախ կեանք մը, մաքրութեան եւ սրբութեան մէջ, որպէսզի կարենայ յաղթող ըլլալ։ Եւ վերջին հարցումը, այս հարցումներու շարքին, ինչո՞ւ համար փորձութիւններու մէջէն կ'անցնիմ։ Շատ մը փորձութիւններ կու գան մեզի սատանայէն, ուրիշ անձերէն, կեանքէն, կեանքի վիճակներէն։ Երբեմն մենք մեզի փորձութեան կը մատնենք եւ Աստուած ալ կ'արտօնէ շատ մը ատեններ այս փորձութիւնները։ Եւ Առաջին Պետրոս 4:12-ն մեզի կ'ըսէ, որ ակնկալենք այս բաները, պիտի ըլլան, 4:12։ Սիրելիներ, օտար բան մի սեպէք այն նեղութեան բորբոքումը, որ ձեզ փորձելու համար կ'ըլլայ, որպէս զի օտար բան մը ձեզի հանդիպած է։ Մի զարմանաք, երբ որ նեղութենէ կ'անցնիք, օտար բան մը չէ։ Առաջին Պետրոս 1:7, որպէս զի ձեր հաւատքին փորձառութիւնը, որ կորստական ոսկիէն աւելի պատուական է, թէեւ ոսկին կրակով կը փորձուի, գտնուի գովութիւնով ու պատիւով եւ փառքով Յիսուս Քրիստոսին յայտնուելու ատենը։ Ուրեմն այս փորձութիւնները թանկագին են մեզի համար, որովհետեւ կ'ըսէ, մեզի կը մաքրեն եւ մեզի կը պատրաստեն, որ բիւրեղ ըլլանք, երբ որ Քրիստոսի հանդիպինք։ Ուրեմն չնեղուինք, չթուլնանք, չյուսահատինք, երբ որ փորձութիւններու մէջէն անցնինք։ Եւ Յակոբու 1:3-ը մեզի կ'ըսէ, թէ ինչ օգուտ կայ այս փորձութենէն դուրս գալու մէջ, կ'ըսէ. «Եղբայրներ, բոլորովին ուրախութեան արժանի բան սեպեցէք, երբ կերպ-կերպ փորձութեանքներու մէջ իյնաք, գիտնալով որ ձեր հաւատքին փորձառութիւնը համբերութիւն կը ներգործէ»։ Այս մեր փորձառութիւնները համբերութեան մեզի կը տանին եւ նոյնպէս Հռոմայեցիս 5:3, կը կարդանք, կ'ըսէ. «Ոչ միայն այսքան, հապա նաեւ նեղութիւններու մէջ կը պարծինք, վասն զի գիտենք թէ նեղութիւնը համբերութիւն կը գործէ»։ Նորէն Պօղոս առաքեալը Յակոբոսի հետ կը միանայ ըսելով, որ նեղութիւնը համբերութիւն կը գործէ։ Առաջին Կորնթացիս 10:13, կ'ըսէ. «Ձեզի մարդկային փորձութենէն զատ ուրիշ բան մը չէ պատահած, բայց Աստուած հաւատարիմ է, որ ձեզ պիտի չթողու, որ ձեր կարողութենէն աւելի փորձուիք, հապա փորձութեանը հետ ազատութեան միջոց մըն ալ պիտի տայ, որպէս զի կարող ըլլաք համբերել»։ Բոլոր նպատակը փորձութեան համբերել սորվիլ է։ Եւ այստեղը Աստուած խոստում կու տայ, որ մեզի մեր կարողութենէն աւելի պիտի չի տայ, որ փորձուինք, պիտի չարտօնէ եւ մեզի միշտ միջոց մը պիտի տայ, որպէս զի փորձութեան հետ ազատութեան միջոցով կարող ըլլանք համբերել, դիմանալ, տոկալ։ Եւ Երկրորդ Պետրոս 2:9, Երկրորդ Պետրոս 2:9. «Տէրը գիտէ բարեպաշտները փորձութենէ ազատել եւ անիրաւները տանջանքի համար դատաստանի օրուան պահել»։ Գեղեցիկ խոստումը նորէն կ'ըսէ, Տէրը գիտէ, Տէրը գիտէ բարեպաշտները փորձութենէ ազատել։ Կը յիշէք Դանիէլը, ներողութիւն, Դանիէլի ընկերները Սեդրակ, Միսակ եւ Աբեդնագով կրակին մէջը, անկարելի վիճակին մէջ, ով հոն կար իրենց հետ։ Յիսուս ինքը կրակին մէջ իրենց հետ եղաւ, եւ երբ որ կրակէն ելան, կ'ըսէ, վրանին նոյնիսկ այրուածքի հոտ չի գար։ Ինչու համար մենք կրնանք քաջ ըլլալ, չվախնալ փորձութեան մէջ, չյուսահատիլ։ Եբրայեցիս 13:5-էն 6. Փառքերնիդ արծաթասէր չըլլայ, բաւական սեպեցէք որչափ բան որ ձեռքերնիդ կայ, վասն զի ինք ըսաւ թէ՝ «Բնաւ քեզ պիտի չթողում ու բնաւ քեզ երեսէ պիտի չձգեմ»։ Այնպէս որ կը համարձակինք ըսելու. «Տէրը իմ օգնականս է, ուստի ես պիտի չվախնամ, մարդը ինծի ի՞նչ պիտի ընէ»։ Անգամ եւս գեղեցիկ խոստումներ. «Բնաւ քեզի պիտի չթողում ու բնաւ քեզ երեսէ պիտի չձգեմ», եւ մենք կրնանք ըսել վստահութիւնով, որ Տէրը իմ օգնականս է, մարդը ի՞նչ կրնայ ինծի ընել։ Մոռացած եմ վերջաւորութեան, Երկրորդ Տիմոթէոս մեզի հոստեղը կ'ըսէ, որ շատ անգամ մեր նեղութիւն կրելու պատճառը այն է, որ մենք կ'ուզենք աստուածապաշտութեան մէջ մնալ։ Եւ ամէն անոնք, որ կ'ուզեն աստուածապաշտութեամբ ապրիլ, Քրիստոս Յիսուսով հալածանք պիտի կրեն։ Հոստեղը շատ յստակ կ'ըլլայ, որ եթէ իրապէս կ'ապրինք Քրիստոսի համար, նշաններէն մէկը այն է, որ հալածանք պիտի կրենք, եւ եթէ չենք կրեր, թերեւս մենք մեզի պէտք է քննենք, տեսնել, թէ իրապէս կ'ապրինք Աստուծոյ ուզածին պէս, եթէ ոչ աշխարհի մէջ, աշխարհին պէս կ'ապրինք, որովհետեւ երբ որ աշխարհին հետ ես, աշխարհը քեզի չի դպնար։ Ի՞նչ էր Պօղոս առաքեալին վերաբերմունքը դժուարութեան առջեւ։ Գործք Առաքելոց 5:41. Անոնք ալ ատեանէն գացին, ուրախանալով, որ Տէրոջը անուան համար արժանի եղան անարգուելու։ Աս մէկը դժուար բան մըն է ընելը, բայց կը տեսնէք Պօղոս առաքեալին դիրքը, երբ որ իրենց դատի քաշեցին, նեղեցին, ծեծեցին, ուրախացան, որ կ'ըսէ Քրիստոսի անուան համար անարգուեցան։ Եւ Յիսուս ալ պատուիրեց Յովհաննու 15-ի մէջ, ըսելով, որ աշակերտը իր տէրոջմէն աւելի մեծ չէ։ Եթէ ինծի այսպէս կ'ընեն, գիտցած եղէք, որ ձեզի ալ պիտի ընեն։ Եւ այս բոլորին մէջ մենք խոստումներ ունինք, որ Յիսուս տուաւ մեզի, առաջինը Յովհաննու 14:27-ը, «Խաղաղութիւն մը կը թողում ձեզի, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի, ոչ թէ ինչպէս աշխարհ կու տայ, ես ձեզի կու տամ, սրտերնիդ չխռովի ու չվախնայ»։ Այս բոլորի մէջ մենք խաղաղ կրնանք ըլլալ, երբ որ մեր վստահութիւնը Քրիստոսի վրայ է։ Յովհաննու 16:33. «Այս բաները ձեզի խօսեցայ, որպէս զի ինձմով խաղաղութիւն ունենաք, աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք, ես աշխարհին յաղթեցի»։ Յովհաննէս առաքեալը այստեղը Յիսուսի խօսքերով կ'ուզէ մեզի քաջալերել։ Չեմ գիտեր ինչ վիճակները կ'անցնիք այսօր, բայց խոստումը բոլորիս նոյնն է։ Եւ մենք կրնանք այս խաղաղութիւնը, վստահութիւն ունենալ, երբ որ կը կատարենք այն պատուիրանը, որ Առաջին Պետրոս 5:7-ը մեզի ըսաւ, կ'ըսէ, նորէն կարդամ. «Ձեր ամէն հոգը անոր վրայ ձգեցէք, վասն զի անիկա ձեզի համար կը հոգայ»։ Տէրը կը հոգայ, ես ինչու հոգ ընեմ։ Եւ անհոգ բառը շատ հաճելի չի թուիր, մէկուն եթէ անհոգ ըսես, գէշ տպաւորութիւն, մէկուն համար անհոգ որ ըսուի, գէշ տպաւորութիւն կ'առնենք անոր վրայ, բայց ձեզի ըսեմ, որպէս հաւատացեալներ, անհոգ ըլլալը Քրիստոսով ամենալաւ բանն է։ Ձեզի պիտի խրատեմ, որ այսօր անհոգ ըլլաք։ Տէրոջը վրայ հոգերնիդ ձգեցէք, որովհետեւ ան մեր հոգերը կը հոգայ։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։